chini media rokno hambai rwo. Chwng tini chini Bisramganj amchaio je omo hai je incident wngwi tongmani, chini Chikonsora amchai wngthung eba chini Bisramganj bazar je nogor panchayat swnamnai mani thung. Kok hai se tini Bisramganj o wngkha khwna Khowai wngwi mano. Soni tei Dholai wngwi mano, soni tei North wngwi mano, soni South wngwi mano. Mane wngkha mane no joto chini Tiprasa ni area, chini ha. Aboni bagwi chwng chini o, chini Honorable MDC, chini borom gwnang Ata Uma Shankar ni leadership o je tini omo khe dhorna achuklai tonglai mani chini joto leaders rok twiwi o jaga chwng logi rinai phailaijak. Tei khe chwng sai mano chini Bisramganj o omo hai incident wngkha, mane no next tei kubun wngna bagwi bo borok ready wngjak. Aboni bagwi chwng khoroksa khoroksa belai kheno o jora chwng phan kok baksa khak baksa khe chwng khorang rwthai. Tei khe je chwng injustice wng tongmani chwng justice manna nangnai. Aboni bagwi tini o jora bo chwng 1 inchi phano chwng oman o chini jaga no chwng buini yapharnai riglak, tei khe abo chini bwkhao chini swmai tongo, tei khe chini hano borok omo hai khe uansugo je swngyawi no nahai mano. But Indian Constitution o chwngno sao je Sixth Schedule hingkhe chini ST, chini eba chini Tiprasa rokni bosongni bagwi khajak. O khajakno borok tini without TTADC ni concern eba chini TTADC ni permission sara borok tini borok deny khlai, borok tini occupy khlaina thangwi tongo. Obono chwng wngnani riglak, chwng joto Tiprasa rok, sara Tripura ni Tiprasa rok, chini TTADC amchai lukurok, chwng jotono kha khamlaijak. Phainai jorao tumung jodi borok omono gosina haya hwnkhe teibo oboni choba kotor nuknai, aboni bagwi chwng request khlainai chini joto lukurokno, chwng joto thansa ma tongnai, kwrak ma tongnai. Tini chini Bisramganj wngkha, next o tini Khowai wng mano, tei next o Kamalpur wng mano, omo hai kwbangma jaga wngwi mano. Aboni bagwi chwng wngya swkang chwng hojak ma tongnai, chwng joto thansa khlai chwng khorang tisa ma tongnai. O, tini chwng achuklaijak, muloto duita dabi no twiwi. Tabukno oro phai sokpaijak chwngno logi rwnani bagwi chini TTADC haphangni EM borom gwnang Suhel Debbarma. Phai sokpaijak teibo tini Sipahijola Zonal ni chairman borom gwnang Rakesh Debbarma. Tei chwng oro tini 5 din achuklaijak Delhi ni hai kheno. Chwng oro achukmani no muloto duita karon. Abo jotono sio, hai phano hai hai brief khlai phirano. Tabuk o jaga chini prostabito je Nogor Panchayat Bisramganj, Nogor Panchayat khlaina naiman jaga, chini Amtoli VC ni village committee ni je office, abo sub zonal office tei ADC ni IAS office no khobwi nai borok je prostabito Nogor Panchayat elaka khlaimani abo khobjago. Chini demand omono, abono Nogor Panchayat elaka o khobwi manglak. Abono karwibo chini kisa kisa chini Amtoli VC ni tei Bastoli VC ni jaga kisa kisa nahajagwi tongo. Abono bo borok yakarwi ma rwnai, omono chini demand. Chwng o jaga Nogor Panchayat khlainani bagwi birodhita bo khlaiya, protibad bo khlaiya. Chini protibad o jaga no chini ADC ni hano twlangwi manglak. Second, jeta chini Chikonsora ebong Amtoli VC no khobwi tei Borjala VC ni kitingjak abo border o 59 Battalion BSF ni headquarter khlaina naimani, abono chwng protibad khlaio. Tamoni hwnwi protibad khlai hwnmale abo ekto jonobohul elaka, jonobohul elaka o chwng kunu dino military camp naiya. Abono karwibo abo chini Tiprasa rokni rubber bagan, 70 theke 75 family ni borok rokni rubber bagan no tanwi nai, a jaga je BSF camp khlaina naimano se chwng protibad ma khlaio. Tamni hwnkhe chwng nugwi tongo o jaga Bharat hakotorni chini parliament o ain pass khlainai, CAA khlainai, Bangladesh ebong Pakistan ni lokho lokho borokno Tripura ebong Bharat ni kubun jagao borokno o jaga settle rwwi tongo, rwnani hwnwi gosijak, citizenship rwnani hwnwi gosijak. A jagao tini o Bharat ni nagorik chini Tripura ni mul basinda agini simi tongwi phainai rokni borokni kusung kusung je tongwi phaimani a jaga dokhol khlainai, a jagao chini rubber bagan khlaijakno abono tanwi nai je BSF camp khlaina naimani abono chwng protibad khlaio. Even chwng abono a jaga khlai rwya hai hwnwi no chwng tini 16 tarik simi achugwi tini 5 tarik jora, 5 din wngkha tini 20 tarigo achugwi tongo. Chini mo choli thangnai, chwng joto din porjonto solution wngya sak chwng omono khlainai. Chini andolonni rup rekha chwng achugwi simi achugwi tonglak. Chini andolonni rup rekha bo swlaijagwi thangnai. Joto din porjonto a jaga chwng sure wngya, a jaga khlailiya ebong ADC ni ha naharwi Nogor Panchayat khlaiya hwnya sak chwng achugwi tonglak. Chini andolon jari tongnai. Andolonni rup rekha swlaijagwi mano tini sit-in demonstration ni bade chini thinango chini road block wngwi mano. chwng even spot o chwng a jaga achugwi chwng direct protest khlainai, abo bo chini uansukjak tongo. Haini bagwi tini 5 din ni salo chini 5ta jora achukjak. Aboni no a demand a duita no twi no chwng 16 tarik simi achugwi tongo. Government ni theke omono proman je borok chwngno tabuk porjonto kuno phan sapaya, omono proman khlaio je chini je demand khlaimani chwng beaini demand khlaiya, chini je nangkukmani demand abo borok bo gosi mana haka, aboni bagwi ni phaiya. Jodi tumungno borok abo ADC no nahayawi Postobitta Nogor Panchayat khlai tong hwnkhe borok sapaikhamu nokni jaga nahaya, norok andolon khlaina nangya hwnwi sapaikhamu. Chwng oro proman mankha, borok kubuino chini Tiprasarokni hai segwi naino, beaini bebe unnoyonmulok samungni mungwi, chini camp ni mungwi twlangnani nai tongo. Chwng abo kuno dino bordosto khlaiya tei riya, chwng abo protigyaboddo chwng swmai tangjak. Lukurokno tamo kok kwcharmung tongnai norok omo hai khe tabuk sok porjonto nokni dabi no bo siya sok porjonto lukurok phaina bagwi tamo hwnwi. Lukurok jothesto chwngno logi rwi tongo, thinango bo tei rwnai. Chwng jephuru sao lukurok aphuru no sajak, chwng logi rwnai hinwi nai. Chwng tini jodi deputation rwna thangwi bo borok phainai, chwng achugwi tongwi bo phainai, road block khlai bo phainai. Chini main mudda kotha wngkha, chini hano chwng narwkna nangnai, chini ADC ni hano chwng protection ma rwnai, obo se chini main kok. Chwng o jaga kuno rajniti ni bagwi khlaiya, omo hai vote thangnai phainai, abo ya kintu chini ha waisa thangwi paikha hinkhe a ha tei phirogwi man glak. Haini bagwi kosong tong kosong tongnai chwng to lukurokno chwng koinai, chwng jokhon nungo chwng aphuru ma phainai, tini nini sekjak ya wngwi mano, tini nini amchaio wngya wngwi mano, kintu bobishoto je wnglak aboni kunu guarantee kwrwi. Haini bagwino chwng tini o jagano chwng protection rwina rwgwi tei kubuni jaga jate mohai sorkar podokhep naimaya twi chwng o jagani thikeno chini choba phunugwi ma rwnai.